Helo, henffych a chroeso i Haclediad, rhif 2. Nathon ni gofio sut i roed o fyny ar y wefan a ma' 'na alw am un arall. Yay! Fi di Sioned a dwi yma fel pob wythnos hefo Bryn. Hello! A Iestyn. Helo! O, dawan. Iestyn a acen gwydyn. Be, ti'n dweud am acen Gynarfon fi, ia? Dim byd, god. Sorry. O, greit, neu rai ni sticio blymyn sticker iaith anweddus ar hwn ar iTunes. Sorry. Gobeithio bod na rhain i chi yn gwrando ar hwn trwy iTunes, gan fod Bryn wedi bod yn gweithio'n galed i gael o. Ydy o fyny ac yn gweithio fy hyn yn hapus braf. Dwi'n falch iawn gallu deud i pob un o'ch chi sy'n gwrando bod da ni wan fyny ar iTunes. O, sbio ni di cyrraedd. Amazing. Heno yma fyddwn ni yn trafod bandlydan yng Nghymru. Jeremy Hunt yn creu 3 miliwn o bobl ces yn ei erbyn o mewn... Faint o funudau? Be oedd hynna? 45 minutes. Ie. Dwi'n fod deg, dwi'n meddwl gyn Jeremy Hunt ipyn o gylynion yn Cymru parod. Wel. Dwi'n dweud lot o ffrindiau o stwff S4C a ddaru o wylltio'r rhywbeth mwy o bobl. Dwi'n meddwl bod o'r peth yn ei da, achos apparently mae wedi symud Hereford i fod yng Nghymru. Ie, y stori yma ydy bod treialon brod-y-band uwchgyflym. Superfast? Uwchgyflym? Yeah. Gadewch i ni fathu yma. Ie, ni jyst deud, ie. Os da ni'n deud o ddigon, bydd y bobl yn credu ni. Dyna beth yw wan. Mae fel Field of Dreams ieithyddol. Ie. Just... a does dim o'r treialon yma yn mynd i ddigwydd yn Gymru, bod Jeremy Hunt yn eitha siŵr bod nhw gan bod yna rhain digwydd yn Hereford. Ie, yr llunion oedd bod bio na beth yn digwydd yn Cymru oherwydd bod Hereford ar ffin Gymru. Wel, gwych. Mae bandlydan wedi bod yn broblem yn Gymru oherwydd y tirwedd, yn traddodiadol, dyna beth sydd wedi cadw milwyr allan, ond mae hefyd yn cadw bandlydan a gwybodaeth allan hwy amser. Iestyn, yn Gynarfon, da chi falle mwy urban na lot o lefydd yn Gwynedd. Da ni'n urban iawn yma, da ni down with the kids and all that, de. South Central Tootil. Ie. Y ddarpariaeth mewn treu o'r maint yna'n cymharu. Dwi yn bersonol yn cael 16 megabits, ie? Rhywbeth fel la. Ond mae'r busnes, y swyddfa lle dwi rwan, yn mynd i gael ei uwchraddio i 24 wsos nesa. Mae'n gret, ond os ar y funud, mond Talk sy'n gallu cynnig hynna bod maen nhw'n prynu darna o Exchange BT. Ond ydw hwnna ta, so 2 llinell 16 fi gynti ta, just 1 llinell 24? 1 llinell 24. O, reit, oce. Ond mae pawb arall yn yr ardal sydd ar BT neu rwy'n arall, maen nhw ar 8. Yn fod mae BT am ryw reswm ar y 10 yn trio pwmpio allan y cyflymder yma i gymharu efo pawb arall. A wedyn os ti'n mynd 5 milltir allan o Gynarfon, mae'n dropio lawr i 512 K. Ie. Oedd mam a dad arfer byw jyst allan i Gynarfon ac o'n gas gyda'i bod tro pan nhw'n mynd adra achos o'n i'n gwybod ddylswn i'n gael llai na megabyte. Oedden nhw o fiewn 3 milltir o'r exchange yn fel yn heli a oedd yn gosod lawr i hanner meg. Oedd yn effernol. Achos prif problem hefo hyn ydy, dwi ti'n hyd yn oed yn gallu trio beth eraill fel mynd ar 3G neu rhywbeth, achos mae'r coverage mor wel. Ydy o'n fater tirwedd, neu ydy o'n fater o diffyg ymgyrchu? Achos dyn ni wedi sylwi wythnos yma, mae'r ymgyrch.com parth i Gymru wedi cicio off eto gan bod nhw wedi methu cael.com gan bod hwnna'n mynd i'r Cayman Islands. Fel tach yma bach mwy o bres na ni. Chydig bach. Ond a ddyle'r ymgyrch yna fod yn ymgyrch bandlydan a wfftio'r parth, be werth fydd y parth i Gymru os nad ydy'r bobl yn y wlad yn gallu mynd ar y we
y tirwedd ydi o i ryw raddau, achos be sydd angen ydi yr llunellau calad yn y lle i nhw gallu gyrru y gwybodaeth yna allan. So, tynnu'r ffiber trwad, tynnu'r llunellau copper trwad. A'r trafod ydi, dydy'r arian, dydy'r cwmni yma ddim yn gweld bod na arian yna i gallu neud y fath beth. Mae yna lot o ryw... Dwi'n siŵr faint hyn sy'n digwydd, falle Estyn, bys y ti falle yn gwybod mwy hynny. Dwi'n gwybod gymaint am Bryn, achos mae hwn falle'n rhywbeth rili gwledig. Mae gennau cwbl o gyfeillion yn pentre yn Darwen, ochr ym Machynlleth, a dial-up sgennyn nhw yn y pentre. Dio ddim fel bod nhw ar ben mynydd na ddim byd, eitha bryniog, ond dial-up sy'n y pentre. Mae nhw yn dechrau ymgyrch cymdeithasol i gael satellite broadband i'r pentre. Mae'n grantiau pethau. Ond beth ydy ymarferoldeb rhywbeth fel na i bobl smeth cael ata? Rownd fan hyn, wel, dos nam gymaint hynna o draffarth. Mae bron iawn bob man yn gallu cael rhyw fath o broadband. Ond dwi wedi gweld dipyn ar y satellite distribution thing ma. Ond mae just y set-up i chi fod yn rhaid. Ond mae nhw'n cynnig, di'r llywodraeth ddim yn cynnig helpu allan efo'r costa ar gyfer y cymuned os di pawb tywod yn dod at ei gilydd fel maen nhw'n neud yn lle mae dy ffrindiau di. Maen nhw'n cynnig... Traffath mynd efo satellite ydy bod dim hwnna ydy'r ffordd gorau, mae'n gen nhw'r latency yn uchal efo satellite. So, bydd y cyflymdra uchal beth yna. So, bydd nhw'n methu gwylio pethau fatha iPlayer, bydd y latency yn uchal. Stopgap di o mewn ffordd, bod dyliad. Stopgap ydy o. Be sy'n angen ydy rhyw fath o buddsoddiad i gallu pwysio allan yr llunellau calad yma i fewn i'r ardaloedd gwledig. Achos peth ddim fel mae mwy a mwy o beth a symud ar-lein, fe a llai o beth pobl yn dweud, reit, wel sut dwi'n mynd i cwyno i'r cyngor Sir o rhywbeth, fydden nhw'n methu ffonio bryd yn mynd ar-lein, a llenwi ffurfol yn nhw ar-lein, bydd nhw'n methu neud i bancio nhw, achos bydd y bancs di cau, a bod rhaid i nhw fynd ar-lein. Mae'n eitha ironig bod ni'n trafod hyn, a'r bobl sydd fwy angen falle clywed hyn, ydy'r bobl na fydd yn gallu cael hwn ar iTunes. Os gyda nhw 3G, fe drith nhw downloadio fod. Ond, hyd yn oed mewn dre, fel dwi'n cymryd y gymhariaeth eto dre fel Machynlleth, mae yna signal 3G yna, a eitha byth yn un cyflym. Eitha beth yn anaml gyda HSDPA falle yn efo. Wel, dwi'n lle bynnag mae yna 3G, really, ti'n mynd i gael broadband, dweud? Na'r peth, wel, dim dyna dy'r angen. Mae eisiau bod nhw'n... Heb yr gallu ymestyn yr llunell calad, bydd ddim bosib cael yr signals ffôn symudol cryf, oherwydd mae angen cael yr llunellau calad yna gynta mwyn gallu cael tŵr ffôn symudol. Oedden ni'n gweld yn Bala, yn ystod o Bala, 2 flynedd yn ôl, oedd yr signal ffôn yn warthus yna. Oedden ni'n cymharu hynna i steddfod lawr yn Blaenau Gwent, blwyddyn yma, oedd y signal ffôn yn wych, ond 3G yn bob man. Yn dangos y gwahaniaeth rhwng y gwannol ardaloedd. Oedd hi'n haws i'r cwmnïau fel BT dod ar llunellau calad mewn i'r ardal yna, ac dyn nhw'n galluogi cwmnïau fel Vodafone ac Orange i roi y tŵr y ffôn symudol fyny. So mae'r cwmnïau yma mynd i dweud, dos am i gyno alw hwnna, a y ffordd maen nhw'n mynd i dweud bod nhw angen galw, ydy maen nhw'n mynd neu fod mae BT wneud ar y funud efo'i Race to Infinity nhw. I ddangos dweud, mae eisiau chi bodleisio ar-lein i cael eich cymuned chi fyny i'r beth BT ma. Mae nhw dyn yn dweud, do'n rhyw 20 o bobl sydd di pleidleisio am hwn yn Lladewi Brefi. Ydyn ni'n mynd i achos yna lot o sôn anecdotal, mae'n rhyw gynnau Cymraeg gwarchus yna, adeg newid i dyledu lliw a pethau fel yna. Y symudiad yma, nad ydy bobl yn gwybod be maen nhw'n golli, felly ysdi bobl wedi arfer hefo broadband ond broadband ydi o, a maen nhw'n gallu gwylio pethau. Ydy'r ffaith o wylio pethau'n gyflymach o rywfaint yn mynd i wneud gwahaniaeth? Ydy bobl ddim yn gwybod beth maen nhw'n golli? Be ydy'r bonws yna, yr super fast broadband? Lle fydd dy ddefnyddio'r arferol di
yn mynd efo hwnna? Maen nhw'n mynd i reid o'n mewn ail spot. Maen nhw bod trwy'n mynd i edrych fel... dyn nhw'n mynd i ddefnyddio fo fatha... Maen nhw'n mynd i ddefnyddio teledu am. Mae teledu, da chi'n reid o on, mae o yna, a mae'n digwydd. Ond efo hwn, os maen nhw'n gorau disgwyl o buffering, a maen nhw'n jyst mynd o, dyw, sgynna i mynna, ti'n bo? Ond os nhw'n mond yn cael yr un cyflym, os nhw'n gweld faint o angen sy'n amdano fo diwedd. A'i dynafdio y ffaith bod mae yna adeg ar y gorwel lle fydd rhan fwyaf o'n deunydd gwylio ni yn dod ar-lein. So, a'i paratoi at hynna yda ni. Cos ti'n gallu llenwi dy ffôns rwan, dwyt? Y sioe dwytha nath ni oedden ni sôn amdan yr Apple TV, BT Vision. Dyna ydi BT Vision de, streamio di o'i gyd de. Ac mae lot o pethau ar Virgin hefyd, dim ond ydi. Dydy. Mae lot o'r cwmnïau yn trio pwysio y mynd ffona. Ac os mae BT isio cael i BT Vision box nhw'n bob tŷ, bydd rhaid nhw roli allan ffiber dros y wlad. Ond dwi'n meddwl, pam fod ffiber yn costio gymaint? Ti'n gallu cael un o'r pethau crap na mewn pitch-up pint sy'n gwneud gola lliwgar arno fo. Problem ydy, mae ffiber fel reit bregus, a mae haid tyllu twll rhaid dyfn i roed o fewn, mae rhaid roed yr stwff i fewn pob hyn a hyn i eiri'r signal ymlaen. Reit. Ac os mae rhywun yn roed JCB trwyddo fo, mae'r haid tynnu'r llinell i gyd i fyny. Fe ddim yn gwneud box i mewn yna a joinio fel yna. Sodro'r golaf fe gilydd. Tra ni gweithio yn y prifysgol yn Aberystwyth, o'na llinell yn mynd lawr o'r prifysgol lawr i'r dre. A o'na beth a benydd bod troedd ni gweld BT ar pendinas Pembryn efo digar. Oedd i dweud, da ni'n golli, Pam ti'n methu reid o ar hyd yn lle newid lanes ffôn i gyd a uwch ben ddaear? Ie, y peth i efo'r gwynt, os mae'n symud gormod, mae'n mynd yn fwy ac yn fwy bregus, mae'n torri'n haws na mae lleill copper yn neud. O fe dim reid plastig rhwnd efo neu rhywbeth? Be mae'n neud, mae'n rhaid be mae'n alw'n armoured cable rhwnd efo, a rhaid o dan ddaear. So hwnna farna mae'n cael ei amddiffyn fwyaf o dan ddaear. Mae rhaid fod na ffordd gwell. Mi o'na schemes yn y Ffindir lle ydyn nhw yn gosod y llinellau ffiber yma trwy y system carffosiaeth y tŷ. O ie. So oedd yn mynd trwy... Mae bob tŷ efo toilet. Ffeidio ffiber i fewn trwy toilet nhw de. Ie. Rei, dwi'n gwybod mae hyn yn mynd i swnio'n hollol dwp, ond falle'n y dynud un swyddogaeth i ofyn y cwestiwn yma. Fel sonia ni, fel ddi Iestyn dweud tro cynt, dwi'n gweithio ar powerline networking yn defnyddio'r frequencies yna. Ar un system o yma hefyd. So faint o... does na ddim rhyw gydweithiadiad fel na? Dwi'n gwybod beth o bobl wedi meddwl amdan hyn, ond... Wel, ar dod y trafod yn rhywbeth tebyg i hynny, di bod mae'n gweithio'n iawn o un llawr y tir, llawr fyny grisia, ond mae'n mynd dros hydodd hir, dros ben, dros milltirodd, dros geinio milltirodd, mae'n mynd i fod yn... Mae'n gweithio'n iawn o fewn un tŷ, achos siwr o bod ond rhyw un neu ddau o gysylltiadau fydd na. Os ti roed 20 o gysylltiadau, fydd na fwy o siarad dros ti gilydd a mwy. So mae'r hynna di'r trafod. Sôn am, dwi'n gwybod mae hyn yn neidio yn gyfan gwbl. Ydych chi'ch dau wedi bod yn edrych unrhyw beth ar yr Fire Sheep add-on i Firefox? Hwna yn wych. Lle di esbonio tan bach mwy amdano fo? Never heard of it. O, mae'n wych. Fel mae lot o'r gwefannau mae'n gweithio, fel da chi'n mewn gofnodi i'r gwefan, mae'n gofyn i chi am eich enw a cyfrinair. A mae hyn yn digwydd dros gysylltiad saff, wedi cael ei encryptio, fyddwch chi weld y HTTPS. Be mae'r gwefan yn ei wedyn ydy rhoi token bach yn y cookie yn ôl iddo chi. So bod tro mae'r gwefan eisiau gwybod, wan mae Iestyn ti'n mynd i Twitter a mae'n dweud, wel, pwy wyt ti, a ti roi y cookie iddyn nhw, helo Iestyn, Croeso nôl. Problem ydy
di trosglwyddo'r cwci na ddim yn digwydd drost cysylltiad sydd wedi cael ei encryptio. So mae di bod yn broblem ar cymuned diogelwch cyfrifiadurol di gwybod am ers peth amser mae bosib gafal yn y gwybodaeth yma a wedyn gosod so sy'n ni'n cael gafal ar y cwci na, gosod dy cwci di i fod yn cwci fi, a wedyn os ni'n mynd i Twitter, so dweud pwy wyt ti, dwi'n rhaid y cwci ti iddyn nhw, a mae'n dweud, oh, hello, yes, croeso nôl. Mae hon jyst yn add-on sydd wedi cael ei creu ar gyfer Firefox wel, dwi'n credu i gosbi bobl sydd yn neidio mlaen i, be maen nhw'n dweud, unsecured Wi-Fi. So beth sy'n digwydd di, os mae rhywun wan yn eista wan yn Starbucks wan, a efo, a mae'na cysylltiad gwe agored, a mae'r rhan fwyaf o'n nhw'n y siopa fel yn cysylltiad agored. Mae'n chi eista efo Firefox yn agored, a fel mae pobl yn mynd ar y we, mynd i Facebook neu Twitter neu rhywbeth fel la, mae'r Fireship, mae'n gafal yn y cwci, roed o'n barod yn y porn, ti'n chi double-clicio nhw fo, a dyna fo ti fewn wedyn fel pa bynnag cwci ti di dwy'n. Mae hwn wedi bod yn ofnadwy o boblogaidd. Mae yna rhyw ddadlau ynglyn â pwy sydd wedi cael ei greu mwyn dwy'n neu mwyn y ddysgu. Wel, be mae'r boi dis i sgwennu fod i honni di bod wedi creu hwn jyst i ddangos bod o'n bosib ac i ddangos i'r gwefannau yma bod rhaid iddyn nhw cymeryd yr diogelwch yn mwy ddifrifol. Mae yna ffordd reit hawdd i datrys hwn, beth rhaid i gwefannau wneud, ydy'n nisio bob un cysylltiad yn digwydd drost HTTPS. Felly i'r gwrandawyr hefyd i wneud yn siŵr pam ydych chi allan yn defnyddio cysylltiadau agored, HTTPS, cofiwch. Ffordd hawsa i wneud i pobl sy'n gryndo ydy i peidio defnyddio cysylltiadau sydd heb diogelwch. Ac os da chi redag siop yn rhywbeth sydd efo cysylltiad agored, newidiwch ei fod yn WPA, neu WPA2. Mae o'n weddol hawdd i wneud, a mae o'n mynd i amddiffyn pobl sydd yn trio defnyddio cysylltiadau. Ac yn diolch i chi'n y diwedd. Mae'n ddrwg yna am yr sangiad yna, a nas i Estyn, ti'n dysgu rhywbeth heno, do? Do. Dwi jyst yn trio ffigur allan sydd i completely blocio fo. Wel, bod ti'n yn obsessed, dwi'n. So dweud, jyst i gau rili'r trodaeth dwytha, dwi'n meddwl, be sy'n neud ydy mae angen i pobl sydd efo cyflymdra sydd ddim yn dda, neu sŵn mynd at BT, os BT mwyn efo, di'r speed yma'n god da. Siarad i pobl wrth nesaf, cael nhw i ddweud, di'r speed yma'n god da, mynd i'r aelod syneddol. Cytuno Bryn, achos dwi'n dod nôl i hyn o hyd, mae'r ymgyrch parth i Gymru yma. Mae'n ymgyrch, falch eich eli, ond dydy ddim rili'n taclo rhywbeth sydd yn broblem ar hyn o bryd. Mae nhw'n poeni mwy am pa baent sy'n mynd ar tyllen y tŷ, mae'n poeni am y ffaith bod dydy'r gwneud trydanol i myna'n rhywbeth, mae nhw angen ailbeiro'r tŷ. Bryn, ti'n rhaid o mewn ffordd hyfryd fanna. Na chi, rhandawyr, chi'n cael llynyddiaeth heno hefyd. Da ni yn symud ymlaen yn gyflym, sbiwch, diffyg mac yn y podlediad ar hyn o bryd. Dwi'n siŵr fi Estyn yn newid hynna cym hir, ond da ni'n symud ymlaen i Windows 7 Series Phone, Shiny Phone. Ultimate Super Duper Ultra Final Edition. Yeah. So, ti di'r un sydd rili'n hoff iawn o Windows ar y sioe yma? Dwi wrth fy modd efo Microsoft, Windows, ond yn enwedig Steve Ballmer, fod i hero fi. Steve pwy? Steve arall. Developer. Mae wedi penderfynu, dwi'n meddwl, mae'n mynd i ddechrau wisgo jeans a turtleneck di. Dwi'n gweld hynna. Ond, dwi di chwarae efo'r... Ti chwarae efo, Bryn? Windows Phone 7? Dwi'n gweld y llun. Do. Ges i rhyw chwarter awr efo fod o'n o blaen yn Shop O2 yn Llandudno. Ac o'n i'n licio fo de. Dwi'n cofio'r union pa ffôn, HTC rhywbeth oedd o. Oedd o sgrin yn anferth arno fo, rhy fawr i fi. Ond yr actual operating system arno fo,
oedd o'n gweithio'n dda, oedd o'n esmwyth, oedd o'n gyflym. Yr unig broblem nes i ddod i fewn iddo fo, oedd fod O2 heb di setio fo fyny'n iawn. Yn y canol y siop, oedd gen ti fatha set-up professional ar gyfer 4 iPhone, oedd na apps arno fo, chdi'n chi browsio nhw, chdi'n mynd ar we, oedd bob dim yn gweithio'n gret arno nhw. A wedyn ti'n dod i'r ffôn yma, oedd nhw ddim hyd yn oed i setio fyny'r Wi-Fi arno fo, so oedd chdi'n methu mynd ar y we efo fo. So ti'n tapio'r tiles bach a ddim yn mynd at ti? Wel, problem rili fe hynna ydi, dwi'n meddwl eich dangos bod Microsoft ddim yn gosod yr un rheola fel mae Apple yn neud. Na, yn union. I dangos ffôns iPhone, mae'n rester o betha mae haid i chi wneud. Mae haid i chi setio fyny hwn, mae haid i chi wneud llall, mae haid i chi gael nhw ar mainc yn ganol y siop, mae haid cael goliadau. Nefyd Steve Jobs yn dod rownd ac yn dwy'n dy blant di fydd. Y problem ydy, oherwydd na just, chos bod Apple yn neud coledwedd a'n meddalwedd, maen nhw'n gallu reoli hwnna'n fwy na fyddi thrwy'n fel Microsoft, chos mae gen i HTC, mae Motorola, mae Samsung, mae pob yn defnyddio'r meddalwedd. Dyna pa o'n i'n teimlo ipyn bach o bechod dros nhw, oherwydd oedd o'i gyd bob dim o'n i'n trio arno fo yn gweithio'n rili da, oedd na ipyn bach o lyniau arno fo, a nes i dynnu llun efo fo, just i weld faint o hawdd oedd dynnu llun i cymharu efo Android. Oedd gen dy fersiwn di, chos dwi'n bod allan ar y review yma ar Tech Radar o Brydan, o 4 seren, allan o 5, sydd yn eitha da, chos dwi'n credu bod Windows phones wedi bod yn cael rhai sgôr isel iawn o blaen. Ond, ar hwn, mae'n deud bod o'n neis iawn bod gen ti ystywed yn Saesneg mynd ddrwg yn eto, dedicated hardware button ar gyfer dy gamera di a chwilio pethau felly. Ar yr un yma, oedd na bwtwm, pam ti'n troi o landscape, oedd na bwtwm i tynnu llun oedd. A dyna nath lechio fi am eiliad, oherwydd dwi wedi arfer efo iPhone fod y bwtwm ar y sgrin. O'n i'n siŵr be o'n i fod i wneud. Ond wedyn, nes i weld y bwtwm ar yr ochr, a wedyn, o'n i jyst yn pwyso'r bwtwm ar hwnna i dynnu'r llun. Mae'r rhai fi ddeud, o'n i'n disgwyl lot, ond mae gyd o'r fideos a reviews gwahanol wedi bod, dwi'n mynd credu bod unrhyw un yn disgwyl lot yn efo. O ffôn yma, chos mae pawb wedi bod yn mynd, ar ôl Windows, be oedd o, the mobile 6 a 6.5, oedd yn absolutely warthus, ti'n bo? Wel, nes i adael ar Windows 6 a just yn... Oedd o fel mynd yn ôl i Windows 3.11. Mae hwn yn... Mae fatha fod nhw wedi reid y sac i pawb oedd yn gweithio ar hwnna a di just cyflogi pobl newydd i gyd. Ond o'n i, ti'n bod, ar ben, peidio fod Wi-Fi ddim yn gweithio. Yr un peth ag Android, maen nhw'n dod â ffrindiau Facebook chdi gyd i fewn a pobl MSN. Hyfryd yn dydio. Ond bod yn rhaid i ti fynd fewn i raglenni gwahanol i wneud hynna. So pan wyt ti'n mynd at berson, mae pob peth yna. Mae yna elfen o hwnna dwi'n bod ar yr Android. Ond mae hwn yn edrych, haid i ddeud, dwi yn y farchnad, fyddwch chi'n falch o bod dwi'n dawyr, dwi'n y farchnad am ffôn newydd. Wel, dylech chi gael yn just o ran ymchwil y podlediad, dyned. iPhone 4. Pam bysyn ni eisiau... Grandwch ar y convert yma. Blackberry hyn, Blackberry llall, me. O, actually, gyda'i Blackberry eisiau prynu o. Be, ti'n di roed o'i charity shop eto, neu be? Lot o'n ffrindiau fi wedi mynd am y Blackberries gyda'i 2 rwan yn yr wsos diwetha. Maen nhw'n dod â'r coledwedd newydd allan yn ddiweddar. Mae gen nhw yr torch, dyn nhw'n newydd gen nhw? Ie, oes. Mae yna torch. Trio cyfuno... hwnna di'r hysbyseb efo'r rhyw manager music. No, rubbish advert. Fi'n slapio'r boi na dweud, i wedi. Sydd yn lot waith na yr hysbysebion ar gyfer y ffôn yma. Windows ffôn. Mae'r Windows. Rhain ydy'r hysbysebion lle mae pawb yn gwylio i ffôns ac yn colli allan ar y byd go iawn, ie? Ie, mae'r damweinia'n digwydd rownd yn nhw. Ac mae tywod jyst sefyllfeuedd o wahanol lle mae plentyn yn dechrau cerdded neu rhywbeth a mae rwy'n ar ei ffôn neu mae rwy'n yn mynd i brodi. Mae gŵr yn istan yn ei welu a mae rhaid o sefyll wrth ymwyl o gwisgo nesa beth i ddim. Ti'n gwybod beth o, ers yr Android phones gyda ti ni, mae'n anosweithio ar y soffa mynd efo just teli mlaen 2 ben lawr ffidlan efo bloody Swift. Cyn hynna,
cyn i ni gael iPhones yn tu ni, oedden ni dau yna efo laptops. So oedd heina hyd yn oed fwy, intrusive. O rwan, mae'r ffôns yna. Ti'n mynd teimlo mor drwg o ffordd. Yn y marn ni, dweud ydi, di ffôns ni ddim sef igon o gwmpas y ffôn ni i bobl talu i gymaint y sylw nhw. Maen nhw'n rhoi diflas yna. Ie, o ran marchnata, mae hwnna'n eitha dryslyd. Ond dwi'n licio'r syniad bod nhw'n trio wneud bod ti'n neud mwy mewn llai amser. Dwi'n chi gweld na dyna be'n meddwl oedd nhw'n trio dweud. Ie. Ond dwi'n gweld y pobl maen nhw'n trio anelu hwn at, a dwi'n gweld pobl eraill yn dweud, a hefyd ydy, y pobl sydd ddim hefo smartphone ar y funud, fatha iPhone neu Android neu Blackberry. Di prisio mae'r ddri, di pethau fel yna? Dwi'n yn gwybod be di'r prisio ydyn nhw ar y funud, ond tywod... A be maen nhw'n rhyddhau, dwi heb weld yr gwybodaeth eto, O2 yn neud, ond o ran, ydyn nhw'n mynd i fod yn gymharol hefo iPhones. Maen nhw'n trio anelu nhw, o be dwi'n weld, am y pobl, smartphone ydy hwn, trio fod. Ond mae'r user interface mor syml, tywod, dwi'n meddwl o mor hawdd ar iPhone, really, ond dwi'n meddwl, os ni'n reid yr Windows Phone i dad a reid yr iPhone, dwi'n meddwl sa dad yn cael i fewn i'r iPhone a lot gynt, oherwydd mae'r Windows yn trio fod yn dipyn bach rhy snazzy, tywa? O ran yr iPhone, yn rhif hoffder i ar yr Android gennau ydy'r ffaith bod fi'n gallu gosod y desktop allan fel petai, fel y dwi eisiau fo fod. So, mi allai setio'n ngloc fanna, mi allai setio'n links, allai setio'n calendar fan hyn. Dyna'r rhwystredigaeth falle sy'n ni'n gweld efo iPhone ydy, bod rhaid fi fi'n fewn i bethau i weld y gwybodaeth. Reit, ie. Whereas mae'r Windows 7 ffôn yma hefyd yn cynnig i ti ddod â tiles bach gwahanol fyny. Ti'n gweld beth sy'n digwydd yn fyw, mae'n updateio'n fyw o flaen chdi mewn ffordd ydi. Dydy, meddwl ar ffordd o'n i'n dweud o'r Blackberry, ffordd dwi'n gweld pobl dweud Android ac gweld yr iPhone, mae pobl yn licio, compartmentalisio bob dim a deud, reit, os dwi'n edrych ar yn e-bost dwi'n edrych ar y we, dwi'n edrych ar negesion testyn, dyn nhw'n trio tynnu bob dim i fewn fel o, dyn nhw'n mynd i wneud peth allan rhy syml, pobl yn dweud, mae'n edrych rhy... Dwi'n licio'r syniad bod popeth yn cael ei drefnu yn ôl person yn hytrach na yn ôl math o neges. Ie, synwyr. Ie, popeth gen yn ffrind i Mrered, mae popeth yn mynd... mae hi wedi gyrru'r e-bost yna i fi, mae hi wedi gyrru'r... So, os dwi eisiau gweld y sgwrs e-bost, dwi'n gobeithio bod hwn yn syncio fo Gmail, dwi heb checio hynna. Cos mae pawb yn siarad am ei Hotmail yna fo, a dwi ddim yn hoffi eisiau Hotmail. Ie, mae'n defnyddio Outlook sydd yn gallu gwneud unrhyw un. Yn dydio just... Wel, slai syncio popeth fyny efo fo, bys ni'n mwy'n hapus. Felly, mi fydda i yn mynd i'r siop ac yn cael golwg ar hwn yn dod nôl at chi. Sgen ti Xbox? Sgen i... Ti'n byd ne? No. Ti'n meddwl beth o? Alla fyddai'n gofyn i Sion Corn am rhywbeth tebyg. Dwi'n teimlo allan ohoni yn y ganrif hon. PS2 sgen i'n tŷ ni. A fi'n Ie! Dwi'n teimlo gymaint well o'n. Dwi'n eitha excited. A chwarae trio complete Tomb Raider dal ys trio Ie, nhw'n i symud ymlaen. Gadw'r pethau'n PC ar diddordeb yn mynd. Fresh. Bryn wedi bod yn siarad dipyn ar Twitter. Ysdech chi neu ddilyn o at Brynnes ar Twitter ydy bod yn sôn amdan ei ddefnydd o'r iPad. Mae'r rhaid i ni cael Max o'r rhywbeth yn y sioen. Ie, wel, just ar y diwedd. Pam sy'n eisiau cwmpa i gysgu, di cwmpa i gysgu efo hyn, felly. Yn siarad ynglyn â cylchgronau ac e-lyfrau ar yr iPad. Beth yw'n digwydd, Bryn? Wel, just dechrau, dwi'n gai just cwyno am... Dwi'n gwybod i sôn oedd y hen ddyn wan, ond gai just cwyno, mae'r term e-lyfrau yn just... Mae gas gyda'r term. Dwi'n beth efo e-bost. Mae'n uffernol. Bath i termau dyn swydd ni fan hyn. Tyd o'na, tyd o beth ffres i ni. O beth i mae'n... Llyfr, dio.
just diolch yn fatha e-books, electronic book, diolch yn rili neud synwyr trwy gyfieithu hwnna'n, just galw fo'n llyfr, chys llyfr diolch, just digwydd bod, diolch di brintio'r... Llyfr digidol? Llyfr digidol. Diolch mor snappy, eich. Cys gen I just ddelweddau yn y tîm cario dy iPad a iwsio fo fel rhyw fath o tre neu hambwrdd i gario physically nofelau o gwmpas. Llyfr digidol yn... Swn i wedi celwydd, swn i wedi bod fi heb di neu hynny. Ond wedi bod edrych, dwi wedi bod yn teimlo gweld bod hwnna'n rhywbeth reit handi gallu clydo pentro lyfrau, lle bod fi'n pacio 4-5 llyfr i fynd efo fi ar trip. Mae gen i ond un dyfais, mae gen i'n PDFs efo gwaith, mae gen i dogfenna efo gwaith, a mae gen i pentro lyfrau. Yn edrych trwy, o'n i'n meddwl, se'n rhaid neis gallu cael yn y ddau o e-lyfrau o llyfr digidol Cymraeg. A mae fi'n rhoi dy neges allan ar Twitter bod fi wedi gweld dim un ar Kindle Store. Dwi'n mynd ar yr iBooks hefyd, ac gweld dim byd o fanna. So mae'n rhoi dy neges allan. O fewn 2-3 funud, mae fi'n cael tomar o negesio a dweud, mae'r lolfa'n neud llyfrau digidol. A mae fi'n mynd a mae'n edrych a dweud, mae'r lolfa'n neud llyfrau digidol, mae nhw'n neud 16 o'n nhw. A faint o llyfrau maen nhw'n cyhoeddi ar bapur? Toman. Mae'n llyfrau dod allan bob steddfod. Mae gen nhw o lia rhyw 6-7 lyfrau dod allan yn ystod steddfod eleni. A pam bod hynna ddim ar gael digidol? Beth sy'n wych y dweud y gwir i gael, falle i gael gwestai. Da ni yn chwiliad gyda llaw am westau, yn ysach eisiau ymlaen i drafod. E-bostiwch ni. Podlediad @haclediad.com. O, just mae'r farchnad newydd ma'n dechrau. Mae'r Kindle, wan gyn Amazon, mae'r iPhone, yr iPad, mae Barnes & Noble newydd allan efo newydd, y Nook, mae'r Samsung Galaxy Tab dod allan cyn bo hir. A mae'na fwy a fwy o bethau, mae'na fwy o pobl ifanc yn defnyddio dyfeisio yma, a mae'r llai a llai o bobl yn mynd ac yn darllen. A sa bod y cynnwys mae ar gael mewn ffordd syml. Bydd pobl ddim yn darllen nhw, fydd yna neb yn mynd ac yn prynu nhw, fydd yna neb yn mynd ac yn i gael, mi ges i lyfr o y lolfa, mi'n mynd ar ei gwefan nhw, a mi'n just cael llwyth o'r i fynd o'r gael chi'n unio pa lyfr dio. So mi'n mynd i'r gwefan, mae fi wedyn yn deud, reit, hodi'r llyfr dwi isio. Sorry, Dagnet. Ydy o'n hawdd darganfod y lle e-lyfrau ar ei gwefan nhw? Ydy, mae cuddiad, ond mae'n bosib chwilio am trwy link gysi. Ond dyn nhw'n hysbysebu fo ar tudalen flaen? Dim mi fi weld yn hawdd, mae'n lle bod fi just yn bod yn edrych yr gyflym anno fo. Ie, doeddwn i ddim yn ymwybodol o gwbl bod yna darpariaeth. A oes na reswm tybed nad ydyn nhw yn y siopau ar-lein yma? Sorry, mae fi jyst yn edrych ar... Reit, mae yna link ar ochr chwith, e-books. So, mae yna yna. Ond diolch yn cael ei hyrwyddo falle? Dim gymaint a dwi'n teimlo eich dylsa nhw'n dweud. Fi'n cael llwybr gan Geraint Evans, a mi'n gorau mynd i'r gwefan, clicio'r link, mynd trwad i dalu amdano fo ar gwefan arall, lawrlwytho y llyfr, bwydo fo fewn i iTunes, a wedyn cysylltu'r iPad fyny i iTunes mwyn cael yr llyfr i'r iPad. A dwi'n cymharu hwnna i fynd ar Kindle. Dwi'n gweld y llyfr dwi eisiau. Dwi'n gwasgu Buy Now, a mewn 2 funud bod lawr ar yn iPad i. Dwi'n wedi gorau cysylltu fe cyfrifiadur arall. Dwi'n wedi gorau roed yn manylion cerdyn credit fi fewn. Mae'n gyd yna yn syth bein. Y ddadl am hynna, fel o'n i'n sôn wrthych chi o blaen, oedd hefyd fod ti'n gallu reid yr un yma ar unrhyw declyn dweud, ond os ti'n prynu fo ar iBooks, mae'n sound gen ti ar dy iPhone neu dy iPad. Wrth gwrs, efo'r Kindle, mae Kindle ar draws llawer o declynau, dydi? Ydy'r DRM ar hynna, o ran diogelwch o bethau? Dos na ddim, dwi'n meddwl. Na, dwi'n meddwl bod na. Mae'r e-pub ydyn nhw,
y fformat mae'r DRM ar gael, ond o beth dwi wedi weld, dos a ddim math o DRM o beth dwi'n chi gweld. So, fysa chdi'n gallu e-bostio'r llyfr na i fi wan os ni'n gallu dweud ar fy ffôn ysyn? Dwi'n meddwl sicr. Bys o'n gret o tasa, bys o'n gret theoretically, gallai hynna fynd, e-lyfr Cymraeg fynd yn viral fel na. Ie. Ond... Ie, am fod dyna di'r ffordd ma Steve Jobs wedi trio wneud iTunes de, am fod ma trio wneud y caneuon i gyd yn DRM free. So oherwydd fod o'n casau hynna ac isio bob dim mynd fel na. Ond mae o oherwydd efo iBooks ac Kindle, maen nhw wedi gorau reid y DRM na ar y llyfrau maen nhw'n werthu just i gael y contracts i fewn. Ie, chyd mae pobl sy'n cyhoeddi'r llyfrau yn ofn. Ie. So fe dwi wedi weld y lolfa mewn ffordd fatha pioneers yn y ffordd DRM free e-books mewn ffordd. Ydych chi'n gweithio i'r lolfa, gyrwch eich gwestiwn ni, gadwch chi ni wybod beth sy'n digwydd. Just fod o'n anoddach cael y llyfr ar y teclyn, ydy? Ie, ond jyst meddwl swn i'n sort of feddu gyda os bod chi'n methu roed stwff yn i'r Kindle heb DRM anno fo. Y peth i heb wneud o'r stwff mae'r gael, fydd yna neb yn drallan o, fydd yna neb yn ceisio roed nhw ar i dyfeisio nhw, fydd yna neb yn, bydd y cwmni mewn oed sy'n galw amdano fo, mae angen iddyn nhw. Pam ddim cynnig o ar y safle we nhw ag yn iBooks ag yn Kindle? O ie, yn union. Mae'n mater bod... Mae sy'n ni, fel bod hyn yn broses i falle ar ddechrau. Bod y lolfa di cychwyn a fydd cynnyrchwyr llyfr neu coeddwyr eraill yn dilyn. Eich ar y sioe nesaf, gawn ni roi no y lolfa ar y sioe. Os ydych chi o'r lolfa, ydych chi'n mobilisio trwy'n het, neu unrhyw gyhoeddwyr eraill. Other Welsh book publishers are available. Be dwi'n teimlo di, sa neith rhywun dechrau roed stwff ma allan, fydd na ddim, fydd am galw amdano, fydd na neb yn, bydd yn anoddach ac yn anoddach gafel ar y llyfr yma, bydd na llai o siopa'n gwerthu nhw, ac yn diwedd fydd na neb, fydd na ddim ffordd gyhoeddi llyfr Cymraeg trwy cwmni fel y lolfa. So mae angen, really, ydda modernise o dau mewn ffordd. Da ni'n neud chydig bach o hyrwyddo fan hyn. Sôn am rhagolygon Bryn, newyddion bach byr ar y diwedd yr un. Mae fel y pwynt na mhob lle mae'r unrhyw bwynt eraill yn y fyny. Mae cwbl o pytiau bach, mae S4C wedi lansio wefan tywydd newydd dros yr wythnos diwetha, yn defnyddio at ryw dechnoleg arloesol efallai. Hogiad, chi ddim yn chwilio. Bryn, mae o yn cyfro ti fyny fanna yn gair. Be ydych chi'n meddwl, Hogia? Cynnig gyn yr cwmni Tinopolis, oedd nhw'n llwyddiannus iawn, dwi'n meddwl, efo golwg 360. Mae wedi gwella lot fawr y byw'n. Mae'n odd, mae'n rhai dewisiadau ieithyddol sydd yn bach yn odd, ond eto, mae chwarae teg iddyn nhw. Just teimlo dwi'n weithio bod nhw'n... Dwi'n gweud yn dall pam creu just y gwefan tywydd. Ymhoddol fan, ie. Wel, mae'n just i weld bach yn sort of... Mae'n just y gwefan tywydd, ail greu y gwefan S4C. OK, fine. Rwy'n mwy o bwysles eich ar cael cynnwys ar-lein, streaming a bachu, sy'n ffantastig. Ond mae just neud y gwefan tywydd, just yn teimlo'n bach yn... OK, pam? Ie, y ffordd gomisiynu ar ffordd ydy ond bod y cwmni di ennill y contract ar gyfer y links ar gyfer y rhaglen a felly'n cyfleu gwefan hefo fo. Be oedd y ti'n meddwl, Iestyn, sydd y brofiad? Wel, mae pawb yn dueddol, mae yna 3 wefan tywydd mae pawb yn dueddol yn mynd i. Mae nhw'n mynd i'r BBC, neu mae nhw'n mynd i Met Check, neu'r Met Office, dwi dueddol yn meddwl. Dyna dy'r llefydd mae nhw'n dueddol yn mynd. Ac, mae cael y tywydd yn Gymraeg, gret, ond os... a maen nhw'n defnyddio rhyw technoleg newydd yma sydd yn unigryw ac yn gallu
cael y tywydd yn iawn i fewn y kilometr sgwar yn rhywbeth ydy o de. Chys mae'r trywydd BBC yn anghywir trwy'r amser. Mae'n effernol, mae'n dweud bod fi'n cael hael braf a mae'n bwrw glaw trwy'r amser. Mae'r un Yahoo ar iPhone yn ddiawledig de. Mae bob tron yn anghywir. AccuWeather mae'r un Android yn defnyddio, a mae'n licio wneud i fi... Ys nad wyt ti'n procio fo'n aml i atgoffa fo pa dy gydwrnod ydi o, fydd yn dweud bod hi'n hael bref o mae tua hanner nos. Ond dwi wedi trio chwarae fo hwn, a dwi wedi trio fo ar Safari, Firefox a Chrome, ac mae'n gweithio ar yr amser sy'n na rwan, ond os da chi'n symud ymlaen mewn amser, mae jyst yn deud chwytho, ac yn cario ymlaen chwytho. Eich fo hyn yn wahanol ar Windows, dwi'n yn gwybod, ond ar 3 browser wahanol, dim yn gweithio, ac hefyd, unwaith dwi wedi zoomio fewn i'r sgrin, fedrai'm zoomio allan wedyn. Bugs bach. Ti'n modd golwg 360-itis yna fo. Ac hefyd, oedden nhw'n sôn, oedden nhw'n trio gwella'r Cymraeg, oherwydd fod nhw'n defnyddio mapia Bing, ond dwi wedi gweithio efo mapia Bing mewn prosiect mawr yn y blwyddyn dwytha yma, a dwi wedi cwyno wrth nhw fod, maen nhw angen newid i sillafu nhw ar maps yng Ngwynedd, a dwi wedi clywed byd yn ôl gan nhw, a mae hwn yn brosiect mawr ar gyfer y cyngor yma, falle. Cos mi oedd yna sôn ar Twitter yn amlwg, pam nad ydyn nhw'n defnyddio Open Maps? Ie. Problem efo Open Maps ydy, dyn nhw ddim... Mae'r syniad y wych reichi sydd yn gyfarwydd yno fo, syniad mae mapia o Brydain sy'n cael greu gyn yr Ordnance Survey, yr llywodraeth sy'n bia yr hawfraint anno fo. Chi fedrwch chi'n defnyddio y mapia heb talu ffi arferthol i'r Ordnance Survey. Mae'r syniad o'r Open Maps ydy bod mapia sy'n cael greu gyn y cymuned mwyn i cael ei ddefnyddio mewn unrhyw ffordd mae angen iddyn nhw. A problem o hynny ydy, mae'n dibynnu ar cymuned i greu y mapia. Felly, dydy'r mapia ar Gymru ddim yn gyflawn o gwbl. Ond mewn ffordd, faint o fap ti angen just i weld cwmwl dros lle ti'n byw i dweud, mae'n mynd i fod yn gymylog heddiw, dydy. Ti'n angen map manual iawn na do. Chelled trwy ffinas, dydy, mae'n bwrw. Mae yna eirio ar y wefan sy'n dweud defnyddio'r mapiau gyflenwyr gan Microsoft ar y wefan hon, felly ar brydiau bydd enwau a geiriau Saesneg yn ymddangos. Rydym ar hyn y bryd yn cydweithio Microsoft er mwyn gwella ddarpariaeth o'r Gymraeg ar y wefan a'r mapiau. O feddwl maint Microsoft, dwi'n really credu bod hi'n anhebygol fydd rhain yn newid unrhyw bryd, yn fian. Faint o hir oedden ni'n cwyno ar Microsoft i greu Windows yn y Gymraeg? Mi ddoth, ond... Diwa, ia, ar ôl i Linux gyhoeddi bod hwnna penfwrdd Linux ar gael yn y Gymraeg. Ie, y prif broblem ydy, fel chi'n dweud, y standard fyw ond efo, o be wyt ti'n cyrraedd yn y dudalen, gyd dwi'n gweld ymlaen i di Cardigan Bay, St George's Channel, Dyfi, D-O-V-E-Y, Llyn Peninsula, Snowdonia. Mae gen ti new podcast newydd Cardiff Caerdydd, St David's Tirewis, Swansea Abertawe, ond dyna ni o ran gynrychiol. Dim bod hynna'n broblem, mae'r technoleg mae'n amlwg yn gweithio hefo'r map hyn, ond... Eich fod nhw'n misio fo weithio chi edrych ar y map mewn ffordd, mae nhw eisiau chi weithio edrych ar y manylion sydd yn deud y tymheredd a chi'n y cwmwl a falle... Ti'n hollol iawn, ie. Am fod ti'n gallu dewis, os ti'n reid y cod post i fewn, ti'n gallu cadw dy leoliad a just hwnna ti'n gweld a ti'n gallu weld o'n fanwl iawn. Ond faint o gywir fydd o, mae pob tywydd, fedri ddim trystio ddim un yn mewn ffordd. Mae'n rhaid dwi'n really hoffi y ffordd mae o yn dangos y glaw yn dod. Cos o'n i'n gallu chwarae, so dwi'n mynd allan nos fori, so o'n i'n chwarae amserlen ar gyfer nos fori ar gyfer Caerdydd. A ddo'n deud, 8:00, mae'n mynd i fod yn bwrw. Felly, mae'n cadw chi wybod. O'n i'n hoffi hwnna fa. A dwi'n credu bod yn beth nad dwi'n ddiddorol i fod yn neud, ond pam fysa chi'n dod i'r wefan hon yn hytrach na mynd i wefan y BBC, falle hwnna ydy'r cwestiwn. Dwi'n bo.
Ie, mae jyst yn teimlo allan bod wedi gwario'r arian i gyd a creu hwn ac yn lle mynd a meddwl be arall fydd ni greu sydd wedi bod yn rhywbeth mwy dynyddiol. So wedi chi gweithio ar gwefan S4C, so wedi gallu neud rhywbeth rhyw ehangu golwg 360. A jyst teimlo gwastraff amser, really, oedd teimlo i fi. Mae'n wir angen gweithio ar cyflymder y safle, am fod os da chi'n reid eich cod post i fewn ac wedyn ti'n gweld y rhagolygon ar gyfer y diwrnodau nesaf, ond os ti wedyn yn pwyso ar gweld mwy, mae o'n cymryd 5 eiliad iddo fo dangos y manyldeb a dylio fo fod just yn dangos fyny'n syth. So di pobl ddim yn mynd i ddod yn ôl i'r safle we yma oherwydd i fod yn ar y deg. Wel, y cwestiwn arall hefyd ydy, pryd dwi'n methu cofio tro dwytha eisiau gwefan tywydd? Ti'n benni ar apps bach wyt ti, neu? Dwi'n edrych ar app, mae gen i app tywydd ar iPhone ni. Neu dwi'n edrych ar tywydd sellan, neu dwi'n gwrando ar y tywydd ar y radio tra dwi'n y car. Dwi'n mynd i'r wefan yma. Os mae pobl yn mynd i... Os ti'n mynd i gymharu wan BBC a S4C, os ti'n mynd i hafan S4C, dos am wir sôn am y tywydd arno fo. Os da chi'n mynd i'n BBX, da chi'n gallu deud dwi'n byw yn fan hyn, a mae'n dangos y tywydd i chi dros y diwrnodau nesaf. Ti'n meddwl bod jyst i deud, beth sy'n neis i ni wneud? Mae gen ni tomban o arian i wario. Dyw, pam mlaen, nhw'n ni creu gwefan tywydd. Ond mae yna gyfrif Twitter i fynd efo fo hefyd. Ffantastig. Eto, i be? Mae nhw'n mynd i dalu rhywun neu mae nhw'n mynd i gael rhyw tamad o cod sy'n tafod allan o tywydd. Yr tweet mwy o diweddarag ydy, Halleluia! Mae fel Hurricane Katrina fan hyn yn Aberogwr. Wedi gorfod mynd allan o gwmpas y tŷ, checio popeth. Chris tywydd. Personol i fo. Dwi'n cael yn aml. Mae hynna neis, ond i gymaru fo Hurricane Katrina lle nath lot o bobl farw. Dwi'n meddwl fod o'n beth neis iawn. Ie. Point, Phyllis, point. Dwi'n berig i ni fynd o'n ymwriam. Tywydd dio, y tywydd dio. Dwi eisiau gwybod di, a dwi angen mynd umbrella fo fi fory. Hyn ydy'r unig beth dwi angen gwybod. Dwi'n angen gwybod fod yr boi tywydd i gorfod mynd rownd i dy fo i edrych os mae'r siwna dal yna. Beth dwi eisiau gwybod ydi, ydy mynd i bwrw fory. Da ni gyd yn gwybod fod i mynd i fod yn dywydd gwael tan mis Awst flwyddyn nesaf, so dyna mond hynna, da ni eisiau gwybod e. Mis Awst? Yikes. Dwi'n prodi mis Gorffennaf. O na, fydd ni'n tywydd da am y diwrnod yna. O, gret. Fy'n ar reit. One off. O, mae yn neis siarad am wefan newydd Gymraeg, ddo. Wel, mae'n neis gweld nhw'n symud ymlaen ac yn trio datblygu'r safle, ond dwi'n meddwl bod yn mynd yn y cyfarfod anghywir, iawn nhw. Cyfarwydd, ie? Gwych. Anghywir. Chris mae'n iaith yn mynd i ddod... Dwi di yfad 4 botal wan. Oops, sorry, nes i pico. Di bod i'n lushes ar y sioe ma'n bydd yma. Na. Yr unig ffordd dwi'n gallu cael drwyddo fo wan efo chi. Tyna. Dwi'n byw mewn gobeith bod pawb dal yn gwrando. Diolch i chi am stwff hefo ni. Dwi'n hynny dod i ben y podlediad erbyn hyn. Ydych chi gyd wedi cael beth off o'ch chest? Na, I'm cweit, ond newn ni ddisgwyl tan tro nesaf. Dwi'n sicr y teimlo well, de. O, gwych. Hoffwn i ddeud diolch fel bob tro i Gavin Lloyd am fod yn gerddor, yn ddansiwr, yn actor, ond yn brif beth yn olygydd hyfryd i'r podlediad yma. Diolch Gavin. Mae'r music y thema y sioe yn anhygoel. Dwi'n lyfio. Mae Bryn yn dymsio hwnna ringtone ti erbyn hyn. Mae o. Diolch eto Gavin, a allwch chi fynd i weld i gyd o'i waith o yna ar gavinlloyd.com. Gyd sy'n rwy'n i ddeud ydy diolch yn fawr i chi am rando. Ni wastad yn gwerthfawrogi bod chi yna, bod nhw'n rwy'n yna. Diolch. Ac os ydych chi'n cael mewn cysylltiad efo ni ddeud beth ydych chi fel o gwefan tywydd S4C, neu eisiau ancytuno efo fi am bod angen e-lyfrau o llyfrau digidol Cymraeg,
A ti methu stopio deud e-lyfrau neu? Dwi'n gwybod, dwi wedi disgyn fyny i'r patrwm. Just e-bostiwch ni, da ni ar gael ar podlediad @haclediad.com. Ar Twitter hefyd yn dydyn ni. Neu gadael comment ar y safle we. Please gnewch. Byddwn ni falch o bod pwy bynnag sydd wedi gwrando, please dewch ar oes sylw i ni wybod bod yna fynd yna. Yeah, please. Da ni really poeni bod y neb actually gwrando. Hyfryd bod yma fo chi hogiau. Tan tro nesa, diolch yn fawr chi gyd. Pob hwyl! Ta-ra! Ta-ra!